Kedam tang surihini reng ko raket hom asengkan arkoy chikloni phai kep ani di phurong so pialong kedo ihum keng sanga so akulat Shree Mangal po akulat ahem pho so po nisan jen po bangphu to arlo alamki ke klang laki maduta karjulong le bangpho matsi avelo mate karbiang long arloke labang solam umpluk anpin chemanlo bonta labang solam ki along chokchi pu thekdam long si arona teng pen karbilo charli asong atum pen kang sai pon je phan chisik pon lo bonta ka chisik pon bom apora hut mate kang sai je alam thi jujia prangsi kopi ko son pen loni ka choklem ke chokche vega bangphu nisan jena bang karbilo charli asong atum phansi lamhoi pithurong lo labang so lamhoi mate kes karbilo charli asong atum pen long det pen aphit lamhoi bang arona teng pen nangche songbom bang bomsi pining surhini rain kora plia sengkan pai pai chekloni final cap ani anabangke karbilo charli asong atum arona teng pen labang so alam hoi che pahai ponlo labang so lam hoi hai pon pamelo pura kedam tang pai pai ni phai thom cap ani Singhasan hotel along karbilo charli asong lamki ke phobek begatum chingrum si phirang kya mai pha ponsi lam hoi ki hai pon alam thia puthak ningkarong pen che paklang pon Kedam tang 2023 ningkan Shree Mangal pen keche tum alamki taksi ningkan bening kesmit ke phado nasi aprang ke tu apihai rakesh karang penwe mang acit hadina turun om ini desain pet tong support pen bija porte kidoan mani tong buat tuhan pen itu apa nanti tong buat akan saya kira pajero laben itu central committee ada we pacin lam lo nanti tong itu mama jadi jasimi pet dia posisi pinin itu labangso akhirnya kia mai ki phanang koke itu kedam tang surina inko lagi thomaningkan aningkan dos tarik apa ya ciklo 2023 kalau so kedam tang ningkan ikut nasi minut Shree Mangal akulat ahimpu osoko nisanjen poso ahok hepen itum karbilo charli asong keche aphan nonglu mate ahok hepen babot namta adang ni kes nangi pipen ajok niltum maphan pinan kalau so hut karbiang long arak satame chini lo kalau so niltum maphan kes nang pipen niltum maphan kes nang pidet pen arona teng pen niltum aphan ang sai lo jase akes number bangke lalo PRC case number bang PRC 146 2023 di PS case number 05 2023 laben under section bangke 342 323 386 506 34 IPC lamhoi ki hai pon alam thia puthak ningkarong pen che paklang pon labang so phirang kya mai kang ni pon along kaning je pon atengke nilitoma phan ahok he alam nang karbok thap lapen nang ki pu thap po bangke mentu ne penta chechak un e athe inut karbiang long alo kulat nang chobidun chot abangsi karbilo charli asong aphan lang plot pen lam hoi kipi ason karbok puke nilitum kroi thek the pusi klardak alam the pen ningje pon lo ji laso putha nilitum karbilo charli asong aphan ahok he pen hani tre puna pa koita alolitum keche phanlang plot keche phan chini lor pen labang suni tum choklem long le akam alang litum ot lang no kulitum phan bidi eklang no ko choklem ne koya joine kes ne biken litum karbilo charli asong benke mentun da litum sicha gone athema litum phan arona teng alang litum kes dan piram det alang litum phan litum dipu port long nang sai lo ta so nang kang sai ateng men sin litum bining surina ko ra tianing kan laso ciklo agos 8 tarik bangke litum phan arona teng bang kulong nai soisi nang sai sin litum phan jasmen bangke nang tiglo laso jasmen nai pilong bangke litum si ahok he litum choklem long litum ki chok che kabe podosi kalau so ani bangke litum kes bangke hai galo laso ahok labang so lamki lake karbilo charli asong atumsi arona teng pen hai ponlo bonta isi kemang hu thumimi alama bangke lamki ke phobek Shree Mangal akulat lamki phodera phit satami aprang anso se akulat abang chingthur thumunak ason langdam pulote lamki ke photang lapen karbilo charli asong aphan lapuson ahok he alam karbok pon thap lamhoi kipi pon set anke akulat ing hapon check nang jia potlo bonta nonke kang habji kalisi api ong akulat the ong asonsi nang mandet lesi nonke karbia sarlam the along asonsi methan dim ke me pegri osomar alom patheri buasonsi nonke kengsang asophan beha bepar avarsai
kimi ki pipon thubom ajok Karbi anglongarlu nangdo chot atum si Karbia khephan langplot asonsi nangmandet lo. News report KTV News.